E demanda pa brièchi den e último oranan promé ku sorteo ta haltu i e situashon di wer di ayera a pone ku hopi di Landsloterij su rebendedónan no por a sali kaya pa sigui bende brièchi. Entretantu, un fecha nobo a wòrdu stipulá i e sorteo mionario ta sigui djaweps 13 di òktober 2022. Pues, manera menshoná, e sorteo mionario ta sigui dia 13 di òktober próksimo. E sorteo ku premio mayó di 200.000 florin, ku lo mester a tuma lugá dia 20 di òktober 2022, ta keda kanselá. E sorteo ku ta sigui despues di e sorteo di 13 di òktober ta e sorteo ku e premio mayó di 500.000 florin, ku lo tuma lugá dia 10 di novèmber 2022. Despues di esaki, e skema di sorteo ta sigui normal. Rebendedónan ku tin brièchi ainda lo ta riba kaya pa sigui bende, pero Landsloterij lo no bende niun brièchi mas ku rebendedónan te ku 13 di òktober 2022. Entrante 13 di òktober 2022, Landsloterij ta kuminsá ku benta di brièchi di e sorteo di 500.000 florin. Pa mas informashon, por bishitá e website di Landsloterij na www.landsloterij.org, e página di Facebook òf sigui riba página di Instagram. Suerte!